Selamat pagi yang cerah ya, buat ngikutin permintaan dari teman-teman netizen atau teman-teman tustruk, teman-teman sosmed saya. Di pembukaan dulu ya, ini salah satu seperangkat alat fish air ngorok tuh. Oke, opening dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Reno di Sub Channel. Jangan lupa apanya? Jangan lupa kuning-kuningnya. Di kesempatan konten hari ini ceritane mau buat video tutorial membuat fish air ngorok dengan budget yang minim tapi aman di mesin gitu. Kayak gini. Kemarin kan tak buat di motornya Mas Nunu, tak buatin di motornya Mas Nunu, cuman udah terlalu racing dan ya wis jadi intinya kayak gitu. Itu yang kemarin cuma modal PJMJ, box filter original tapi bolong-bolong, sama settingan basah dan knalpot yang seakan-akan seperti spek-spek underbone gitu. Sekarang mau tak aplikasikan ke motor saya, mumpung motor saya lagi nggak sehat dalam artian untuk dari tenaga bawah ke tengah itu responsif, cepat, enak. Jadi sampai tak kecilin untuk gear belakang dan tak gedein gear depan agar motor lebih berat. Itu satu. Terus untuk dari tenaga tengah ke atas, nah itu yang masalah. Saat motor cara panik lagi bukak, lagi ngenos, lagi yo priwe ya, dan lagi kayak sedut gitulah rasanya. Biasanya motor dua tak kayak lagi ada tendangan tenaga itu. Nah itu di atas, di RPM atas itu motor terasa kiritan bolong gitu. Itu udah 2 kali ngejim, padahal nek jenengan bilang lah mesti nggak oli elek yang ngejim. Tuh olinya ya pakai ini ya 747 untuk yang di tangki motul sama iPhone 2000 RS. Itu juga sudah pernah ngalami ngejim pakai motor 800 ngejim, atau sobat alhamdulillah belum pernah ngejim tuh. Itu salahnya apa? Bahan bakar yang seharusnya maksimal pakai Pertamax 92, saya paksakan menggunakan Pertamax turbo untuk yo cara pane mengejar caranya ngoyak mambu sama ngoyak gengsi. Tapi di motor itu nggak ada kata gengsi, nggak ada kata bau, yang penting performa gitu. Tuh, jadi ya nggak murni kesalahan settingan karbu, itu murni bahan bakar ya bisa. Tapi ini mau tak basahin, tapi untuk RPM bawah ke tengah mau tak kejar agar tetap respon, meskipun merepet sedikit, nggak terlalu basah, tapi atasnya los banjir sampai batuk-batuk tuh. Mau pakai karbu apa Mas? Saya di sini ada karbu Ninja. Nanti untuk Venturi masuknya ini berapa ya? 26 apa berapa ini? Nek semisal masuk ya tak pakein ini. Nanti untuk apa namanya? Nanti untuk apa jenenge oli samping ini tak murni tak campur aja di tangki. Ini enggak ada lubangnya ya, ternyata Ninja kan di manifold ya. Aku mau pakai karbu Ninja, semoga bisa. Daripada ada karbu original ngeletak ya eman-eman nggak dipakai.
Terus nanti pakai full ini, filter full atau filter bensin tabokan, filter karburator gitu. OTW ngorok seperti motor-motor punya idamanmu, anjay gitu. Nanti yang tak modifikasi yo, nanti nak semisal pakai ini sulit ada minus yo, pakai original ori. Tapi ini untuk jarumnya cek kok abot yo, nih lihat ini kan, lihat yo kan gemuk, semakin ke atas semakin runcing. Jadi nanti naik semisal di wet. Nah itu nanti tak tandai mentoknya berapa, kecerotan gas itu nanti tak runcingin pol. Jadi nanti batuk-batuk di situ gitu tok. Kuncinya cuma ada di jarum karburator. Saya itu kan buat ya buat plan B. Nanti naik plan A jadi ya pakai plan A aja, pakai orifice air agar bisa buat gelontorin oli samping di karburator. Nanti tak ini ya, saya baru dapat ini murah kok, 25.000 dapat satu set Repar Kit RIK atau RIking. Ini imitasi yo, nanti biar tak lancip-lancip atau tak runcingin nggak eman-eman. Semoga jadi nanti yo nggak kemudua ngoyok seperti Mas Nunu, tapi yo mendekati Mas Nunu. Dan yang terpenting nyalanya gampang tuh, kalau keritan nyalanya susah. Nanti sepil yo, ini sebelum tak otak-atik, ini masih settingan lama. Untuk nyalanya gimana, susah atau enggak? Kayaknya sih susah. Coba dulu yo, ini lama nggak hidup ini, cair tak buat kerja tok. Itu pelornya ya, nggak apa-apa. Tuh nyalanya susah, fake motor kiritan. Kita usah berlama-lama, langsung tak eksekusi aja, tak bongkar di depan aja ya. Nanti tak lanjut proses videonya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Udah terlepas ya guys. Nih barangkali dikira spek serong kiri atau apa, ini masih original semua ini. Kemarin buat yang bertanya speknya spek apa, ini tak bongkar semua yo. Karbu pakai original. Terus ini made in Mas Dani Tegal. Nah bilangnya kan itu naik dari Kudanil kan harus cepat ke sini yo. Itu kan yo sini sih bisa-bisa aja nih dongeng masuk lagi, tapi kan ini bagusnya udah keluar sini nyedot, ada yang terbuang bu masuk ke sini ya wes. Di penting bagus. Nek punyaku kayak gini dilihat paling rapi nih ke sini. Nanti sekalian tak klaim lagi nih, mbak barangkali ada kebocoran atau ketenet kabel yo, sekalian tak rapiin. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Tak lepas dulu. Oh ya, ini nah buat ninja itu, lihat itu untuk Venturi dalamnya masuk gak sih yo? Kulah falah kepo. Wah, masuk ke sini. Yo poin. Ini karena yang bongkar Mas Yoni, jadi nek ada ketetesan oli atau apa, aku langsung WA Mas Yoni. Padahal ini murni dari pembuangan karbu kayak gini. Ini tadi ngecret. Kadang kan yang bikin panik kok dikira mana lagi yang bocor, padahal ini murni dari jajaran oli di atas. Yo nanti saya lentak bersih sekalian. Ini bisa naik depannya sampai besar kayak gini. Ini murni kiritan atau borosan? Bagi kalian yang tahu yo, silahkan tulis di kolom komentar. Tapi mau tak borosin lagi, ini masih kekeringan soalnya pakai ini sih. Hitungannya irit kok wong. Nek buat perbandingan yo, setar bareng sama teman-teman, habisnya teman-teman itu di atas 100.000. Punya saya paling 80.000, 70.000 gitu.
itu yang udah seperti itu. Untuk kacek itu sangat jauh, jadi yo melas kanca-kanca mbok iri yo punya saya tak borosi lagi anjay. Hahaha. Oke, ini udah tak mapping, tapi ini yo natap ke sini. Ini nek mau ngerusak manifold sih nggak masalah, tapi nek mau sampai ngerusak ke cover ini yo menurut saya nggak upgrade sih, malah downgrade, membuang part-part yang sudah ada gitu. Aku nggak suka malah. Jadi ya wis fix pakai plan B. Nanti tak buat itu yo, tak buat ini tapi yang basah gitu. Juga tadi kan masih pakai PJMJ bawaan Ninja RR saya, itu juga koyo-koyonya ya basah pol, nanti malah nggak nyaman. Nih dilihat, tak jempel ya. Nanti bawa baret itu nih. Sering-sering diresikin nek yang open filter. Kita lap-lapan dulu. Kita lihat. Lihat ya. Kalau yang ori kan ini tak zoom itu jarumnya gendut, bisa dalam artian yo rata sampai bawah gitu. Jadi nek red jerit biasa tok gitu, nggak banjir. Harusnya yang dibutuhkan motor 2 tak itu limit gitu. Nanti ini buat tak buat ini, insya Allah semoga jadi pakai jarum yang udah ada aja, jadi nek orine ini nggak dirusak dan yo bisa jadi aman kayak gitu. Oke, tak buat dulu ya. Oh iya, saya tidak akan merubah PJMJ, ini masih pakai MJ 150, PJ nya piro ya, lupa aku. Ini settingan terakhir masih enak, cuman lagi ngakali atasan. Jadi semisal jenengan PJMJ udah ketemu, itu pakai itu aja, terus fix mainan itu aja, main di jarum skep nya aja. Dilihat yo, nih nek bawaan fish air kayak gini ori gemuk. Nanti tak buat King, nanti ketemunya di nomor berapa, nomor 3 atau nomor 2, nanti yo tak sepilin semua yo. Nanti ketemunya enak atau gimana. Konbira kue pak, ini bedanya ya guys. Yo. Jadi nanti naik RPM tengah ke atas sudah banjir. Ini mau tak coba ke nomor 1 dulu paling irit. Nanti naik masih kekeringan nomor 2. Ini nomor 3 jelas keborosan, ini jelas kemperpet banget. Ini biar panas dulu ya. Ini pakai jarum yang itu jalan chip tadi, yang pakai King, tak pakai yang atas sendiri. Nanti nak digeber belum mau banjir, berarti itu masih ke iritan. Nanti tak tinggal tak turunin, tapi udah basah tuh, di knalpotnya udah. Tentokin dulu ya buat ngecek kanan, terus buka setengah, satu setengah, pakai 2 aja ya, 2. Ini belum mau jerit ya motor ya.
Oke, itu tadi sedikit tak sepil ya suarane, itu masih pakai settingan jarum paling tinggi atau jarum paling irit settingan nomor 1. Ini mau tak coba jalan. Biasanya digeber enak, di jalan belum tentu enak kayak gitu. Jadi bagusnya nyeting ya di bawah jalan sekalian biar tahu bok di anjatan gak enak, bok di situ gak enak, nantilah udah enak baru disetting anginnya lagi setelah pakai tabokan. Soalnya posisi dipasang tabokan sama posisi nggak pasang itu beda gitu. Jadi ini mau tak pasang tabokan dulu, nanti mau tak buat jalan lah. Nanti sih anak feelingnya aku naik pengen basah ya pakai yang nomor 2, tapi naik nomor 2 kok kayaknya ketelesen ya tetap nomor 1 gitu. Ini mau tak pasangi itu dulu, tabokan dulu. Enak atau enggak naik masih kiritan ya tak nomor 2. Tak pasang tabokan dulu ya. Kan ini sebelum tak pasang itu kan kadang kan ceceran bekas karburasi itu kan ngecer di depan. Kira-kira mau tak buat lubang sini, karbune kiri di sini paling sini tak bolongi, tak pakai ini buat buangan biar buangnya langsung ke bawah nanti. Minta tolong bantu. Dibagi kan naik apa? Terus tunggu makan suwe kan? Anak bekas kesret. Iya. Kan bekas keba, bekas bensin nang ngarep karbu ngofos. Nah ini jalan tolong dibolongi gini nih, nggak tahu lagi. Jadi gue kayak buangan karbu. Orang kecil-kecil dengan kipas gue. Iki wadah koil, srek mari busi. Ya karbune iki netesnya yang ini kadang bolongi begini srek, nggak tahu lagi. Buang metu. Iya jauh. Kurang apa kurang ini? Ini ropel pada tengah ropa apa? Ini ya? Iya. Lucu ya? Tutup nem ya? Oke. Kadang naik yang pada pakai tabokan kayak gini, keceret bensin ya nih. Solusinya di kayak gini, dibuat buangan nanti ngikut ke buangan karburator. Tak pasang dulu ya, nanti tinggal dikaretin aja ini. Jadi ini kayak gini, udah dilubangi, dilem sama sealer, buangnya ke sini ikut buangan karbu. Jadi nanti ada jajaran bensin atau bekas oli samping ya masuknya ke sini. Insya Allah kuat lah. Ini kuatin lagi ya nggak apa-apa ini, biar lebih mantep. Ini tadi pakai 1 nyalane sulit, tak pindah 3 sama 2 nggak bisa. Awas ini orang yang pelaku alon. Ini coba pakai 1 lagi, bisa sih buat jalan pelan tapi kayak kurang nyaman sih, masih terlalu basah loh. Bensin ini masih ada sih, tapi kayak bensin telat ngono settingannya. Nanti tak coba dulu. Moga-moga ketemu settingannya. Ini malah kayak motornya Mas Tulu, kayak motor balap. Yalah, tak madek set. Ini coba yang pakai 1 ya.
Oke, sudah jadi. Tadi untuk pembuktiannya segitu ya. Itu hitungannya udah lebih dari cukup. Digeber aja udah kelihatan untuk atasnya nahan. Itu nek mau tak buat putus-putus eman-eman busine. Itu minimal harus busi iridium yang dual itu. Lagi tak order belum datang, nanti tak sepil perbedaan pakai busi yang non iridium double sama yang iridium. Perbedaan busi 15.000 sama yang 150.000. Nanti bedanya seperti apa. Nanti untuk closing video ini tak coba sambil jalan. Nanti buat langsam, lincah atau enggak. Terus buat speeding ya udah dari tadi ya digeber udah kelihatan. Berarti untuk membuat ngorok itu nggak perlu neka-neka, tinggal modal reparkit atau nek ada jarum itu aja, jarum Eric King. Ih, nggak pakai baju. Yo, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih yang sudah menonton video ini hingga akhir. Juga terima kasih yang selalu setia menonton konten-konten dari Reno Dihab Channel. Semoga kalian sehat selalu, lancar rezeki, banyak kuota. Dari saya akhir salam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.